Berapa yang YouTube bayar untuk 100.000 subscribers? Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang yang menonton video ini. Terima kasih sudah klik video ini and welcome back to my channel Bro Jeb Share. Saya Bro Jeb dan dalam channel ini saya banyak berkongsikan tentang tips video, tips YouTube dan apa-apa saja yang berkaitan dengan YouTube. So, kalau korang masih baru di channel ini, saya ucapkan selamat datang, dan kalau korang mahu mengembangkan YouTube channel, bolehlah tekan butang subscribe di bawah. Jadi dalam video kali ini saya akan kongsikan kepada korang semua berapa YouTube bayar untuk 100.000 subscribers. Oke, pertama sekali saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada korang semua yang telah support channel Bro Jeb Share ini. Dari awal penumbuhan channel sampailah kita mendapat 100.000 subscriber. Alhamdulillah kita sudah mencapai 100.000 subscriber. Dan apa yang menarik dalam video kali ini adalah saya akan dedahkan, saya akan kongsikan kepada korang semua berapa income, berapa yang YouTube bayar ataupun berapa yang Google bayar kepada saya sendiri setelah saya mendapat 100.000 subscriber di channel Bro Jeb Share ini. Untuk tahu berapa yang YouTube bayar selepas saya capai 100.000 subscriber, banyak ataupun sikit, korang nonton video ini sampai habis. Pertama sekali, sebelum saya kongsikan berapa yang YouTube bayar kepada saya sendiri, saya akan bagi tahu beberapa salah faham yang orang di luar sana tidak tahu tentang bagaimana YouTube bayar kepada YouTubers ni. Sebab ramai yang ingat bila ramai subscriber ni, banyaklah income yang kita akan dapat. Sebenarnya berapa jumlah subscriber ni tidak mempengaruhi berapa yang YouTube bayar kepada YouTubers. Jadi, untuk apa sebenarnya subscriber ni? Okey, subscriber ni dia ada kepentingan dia tersendiri. Apa yang mempengaruhi tentang berapa YouTube bayar ni adalah jumlah views. Berapa jumlah views orang yang nonton iklan dalam video kita tu. Contohlah kita ada 100.000 view yang nonton kita punya video, dan itu pun bukan bermaksud bahawa 100 view itulah yang akan nonton iklan. Dia akan ada perkiraan-perkiraan lain lagi lah yang akan mempengaruhi berapa sebenarnya income yang kita perolehi daripada YouTube. Dan kalau korang selalu cek di Social Blade tu, Social Blade ni bukanlah anggaran yang betul, tepat dan sebagainya. Yang tahu berapa tepat jumlah bayaran kepada YouTubers tu adalah YouTubers itu sendiri. Maksudnya korang sendirilah yang akan tahu berapa income yang korang perolehi. Sebab ramai yang beranggapan bahawa sudah banyak subscriber, banyaklah income. Tidak. Ada saja channel yang sudah monetize tapi subscribernya belum lagi sampai 100.000 subscriber. Mungkin ada 1.000, 2.000, 3.000, 10.000, 20.000 subscriber, tapi diorang punya income daripada Google AdSense ni melebihi daripada mereka yang mempunyai 100.000 subscriber. Sebab yang dikira adalah jumlah views, dan dia akan kira lagi berdasarkan berapa CPM di video itu, berapa CPM di negara kita dan sebagainya. Okay, CPM ni maksudnya adalah cost per mile ataupun berapa yang YouTube bayar untuk 1.000 views. Cost per mile dalam 1.000. Contoh orang nonton 1.000 view iklan tu, berapa yang YouTube bayar dia. Dan jumlah CPM ni akan berubah-ubah berdasarkan apa? Berdasarkan jenis video, berdasarkan jenis niche content, dan seberapa banyak pengiklan yang setuju untuk iklan mereka ni ditayangkan di video korang. Jadi benda-benda tu semua yang mempengaruhi berapa yang YouTube bayar kepada kita. Dan jumlah tepat yang tahu berapa income yang diorang dapat hanyalah YouTubers itu sendiri. Jadi jom saya tunjukkan berapa income yang saya dapat selepas saya capai 100.000 subscriber. Ini jarang-jarang juga saya mengkongsi dengan korang semua berapa gaji saya daripada YouTube ini. Banyak ataupun tidak, nanti kita akan tengoklah. Dan saya akan tunjukkan juga kepada korang macam mana YouTube bayar kepada kita. Jadi jom kita lihat berapa yang YouTube bayar untuk 100.000 subscribers. Okey, pertama sekali saya akan tunjukkan berapa anggaran yang saya perolehi di Social Blade. Sebab biasa kalau korang mau cek berapa income YouTuber, korang akan masuk pada Social Blade. Jadi saya tunjukkan yang di Social Blade dulu berapa. Okey, sekarang saya sudah ada 105 video di-upload dan ada 110.000 subscriber. Kalau kita lihat sini secara bulan, berapa income yang saya perolehi adalah dalam minimum $111 hingga $1.8 ribu. Biasa kalau saya mau kira berapa income YouTuber berdasarkan Social Blade, saya akan tambah yang minimum tambah dengan maksimum, kemudian saya akan bagi dua. Lebih kurang macam itulah. Jadi dia akan berada di tengah-tengah. So itulah anggaran jumlah pendapatan yang saya anggarkan kepada YouTubers yang saya nak tahu berapa income mereka. Jadi jom saya tunjukkan berapa income yang sebenar yang saya perolehi pada bulan lepas lah. Sebab sekarang ni 23 Mei dan 2 hari yang lepas pada 21 hari bulan income ataupun gaji YouTuber sudah masuk. Jadi siapa yang sudah dapat gaji tu tahniah, dan bolehlah belanja bagi duit raya kepada anak-anak. Okey, saya akan tunjukkan. So kita akan masuk di YouTube Studio. Okey, di sini saya akan masuk kepada Analytics. Okey, views up, your channel got 401.000 views. Ini masih sikit lah bagi saya, tapi okey lah, nampak hijau-hijau ni ada perkembangan juga untuk saya punya channel berbanding bulan-bulan yang lepas. Okey, jadi kalau korang boleh lihat di sini, ini income saya semasa $266. Ini yang semasa, mungkin pada bulan Mei, tapi saya akan tunjukkan pada bulan April nanti. Saya masuk pada revenue,
Sekarang ni estimate income yang saya peroleh adalah $266. Berbanding di social blade tadi, dia beritahu dalam 111 ataupun 1.8. Okey lah, dia berada dalam range minimum dengan maksimum ni. Tapi ini untuk bulan sekarang, bulan Mei. Saya akan tunjukkan pada bulan lepas berapa income yang saya peroleh. Kita lihat masuk April. Okey, inilah income yang saya perolehi pada bulan April, iaitu $287 lah. Kalau kita convert pergi ringgit Malaysia, saya akan tunjukkan 287 dalam 1,252 ringgit lah saya akan peroleh pada bulan April, pada gaji yang sebelum ni lah. Itu sebenarnya income yang saya peroleh daripada YouTube sekarang. Walaupun sudah mencapai 100,000 subscriber, income tu tidaklah sebanyak mereka yang mendapat views 100,000 view di setiap video mereka. Sepanjang bulan April ni saya dapat $287. Dan berapa kali iklan yang ditayangkan di video saya sepanjang bulan April? Yang inilah estimate monetized playback. Maksudnya estimate monetized playback ni adalah jumlah iklan yang ditayangkan di video saya sepanjang bulan April. Ada 390,000 iklan, 390,000 kali iklan yang muncul di video saya sepanjang bulan April. Dan average dia punya CPM adalah $1.34, mungkin dalam RM4 sahaja. Memang CPM nya sangat sedikit lah. Kalau kita klik pada bahagian CPM di sini, setiap hari jumlah CPM ni akan berubah. Maksudnya kos per mile ni akan berubah. Ada pada hari Rabu 1.31, 1.25, 1.23, 1.19, 1.2, 1.5. Jadi jumlah CPM ni akan berubah setiap hari berdasarkan korang punya konten, berdasarkan iklan apa yang muncul di video korang tu. Sebab kadang jenis iklan ni tidak sama dia punya jumlah bayaran. Dia berdasarkan berapa jumlah yang pengiklan ni bayar kepada YouTube untuk iklankan mereka punya produk di platform YouTube. So jumlah CPM ni akan berubah dari semasa ke semasa lah. Dan 1.34 ni adalah average sepanjang bulan tu. Average CPM yang saya dapat adalah $1.34 dalam RM4 lebih begitulah. Memang sangat sikit berbanding dengan CPM di negara US, Amerika. Mereka punya CPM memang sangat tinggi, lebih daripada 10. Dan di setiap video yang saya perolehi pun dia punya CPM tidak sama. Kita lihat pada bulan April, CPM ni playback base CPM 1.62, 1.59, 1.6, 157. Jadi bila digabung-gabung semua ni, dia punya range, dia punya average adalah $1.34. Korang boleh lihat di sini $1.34. So income saya pada bulan April selepas saya mendapat 100,000 subscriber ni adalah $287 sahaja. Tapi income sebenarnya yang saya dapat pada gaji 21 hari bulan ni adalah yang ini. Ini pada April saya mendapat $313.57. Kalau di convert ke ringgit Malaysia, 313 dalam 1,360 ringgit saya peroleh pada bulan lepas. Jadi inilah income saya selepas dapat 100,000 subscriber. Korang boleh nilai sendiri sama ada banyak ataupun sikit. Bagi saya masih sikit lah, sebab dalam jumlah subscriber yang 100,000 subscriber ni, bagi saya ini adalah jumlah yang sangat sikit. Sebab saya punya video-video di YouTube pun tidak banyak yang nonton. Biasalah kalau konten-konten pasal education ni memang sangat slow sikit dia punya view. Tapi kalau ada rezeki memang akan dapat banyak lah. Jadi guys, memang banyak faktor yang mempengaruhi berapa YouTube bayar kita, berapa income yang kita peroleh dan sebagainya. Tapi hanya YouTubers itu sendiri yang tahu berapa jumlah tepat yang mereka perolehi pada setiap bulan. Jadi antara tips yang korang boleh lipat gandakan income daripada Google AdSense ni adalah korang buat video yang lebih daripada 10 minit. Yalah, sebab kalau video yang lebih daripada 10 minit ni korang boleh letak mid-roll ads. Maksudnya korang boleh letak beberapa iklan dalam video tu sebab lebih daripada 10 minit. Dan sebab itulah kalau korang perasan ramai YouTubers di luar sana yang banyak buat video 10 minit ke atas supaya mereka boleh letak beberapa iklan dalam video mereka. Tapi bagi saya sendiri, kalau korang rasakan video korang tu hanya perlu 5 minit, just letak video tu 5 minit. Jangan terlalu banyak korang drag video sampai 10 minit semata-mata untuk letakkan iklan. Sebab orang nonton video kita ni hanya untuk mendapatkan input, untuk dapatkan hiburan, dan orang tidak mahu pun lihat iklan. Kecuali mereka yang betul-betul support korang, mereka akan nonton. Tapi bagi saya sendiri, kalau video tu memang hanya untuk 3 minit, saya akan stick dengan 3 minit. Kalau untuk 5 minit, saya akan stick dengan 5 minit. Tapi lebih 10 minit, dia akan lebih 10 minit lah.
Saya tidak kisah kalau tidak boleh letak iklan banyak-banyak, sebab orang mahu nonton kita punya konten. Orang mau dapatkan sesuatu daripada video-video yang kita hasilkan lah, bukan mereka mahu nonton iklan semata-mata. Antara konten yang berpotensi untuk tinggi dia punya CPM adalah konten yang ada kaitan dengan bisnes, ada kaitan dengan trading, bisnes dan sebagainya lah. Ini antara konten-konten yang tinggi CPM, sebab ramai pengiklan-pengiklan daripada syarikat-syarikat korporat yang bisnes-bisnes ni banyak melabur di YouTube. So niche content pun memainkan peranan tentang berapa jumlah CPM dan berapa jumlah income yang korang akan dapat. So saya harap apa yang saya kongsikan dalam video ini boleh berikan sedikit gambaran kepada korang berapa income yang saya peroleh selama mencapai 100,000 subscriber, dan boleh betulkan beberapa salah faham, dan korang boleh tahu apa faktor yang mempengaruhi YouTube bayar kita. So saya rasa itu saja untuk video kali ini, dan kita akan jumpa di video akan datang. Saya Bro Jeb, sharing tanpa boring. Assalamualaikum.